Masantos dan magayagan abot si kayo gugaw. Oras lalamat, tapian man aral tayo na health. Waling pananagtot si kayo ng letrato gugaw. Bitlayo no anturaya. Ang titawag saya ay. Isama niyo. Saya ay? San ay? Galing. Maong kayo. Natan, anto'y tawag it sayan letrato ay. Basit sa may apan aralan tayo ng imbanag, anto'y usaron. Tapian aya. Ya walad letrato. Ya imbagayo ang tingaran to. Duga. Marutak ya lima. Anto'y usaron tayo. Tapiano. Malinis tan ang balingit ayan 5. Wala na apelyo? Nang ko pa ni dugar ate apelyo? Sa iduga na ba't? At saya? At? Duga may apelyon o ba't? Ay, ang galing naman. Marakap iya, walay atandaan nyo, at saman so pinanaralan tayo. Dugara may apelyon ubat o gugaw? Basid sa may pinanaral tayo ng imbanag. Antoy usa rin tayo, tapiano manuras. Ya 5, manuras tayo 5, antoy napag-usa rin tayo. Duga, manusar tayo na. Tan syempre naman usar tayo sa bon. Antoy kailangan tayo, antoy kailangan tayo na. Dano, basaan nyo may 5 yun. Wala kayo sabon. Dapat, mangansyon tayo na. Mamigdua na happy birthday. Uman kabayag, supan. Uras tayo na 5. Tapi ano sigurado, yung pati so germs. Tapi ano, arawi tayo sakit. Saan man oras lalamat na danom? Banlawan nyo may 5 yo. Sa kayari yun na banlawan sa 5 yo, anto yung usa rin yun. Bukod at sabon, danom, pamagaan nyo may 5 yo. Duga. Mga lakayo na. Tawel o tuwalya, tapiano, pampunas yun na 5 yo. Na ang tanong gugaw, mangansyon tayo. Antayo yung mangansyon? Siyempre antayo yung mangansyon. Natan, wala ipakabat ko sisi kayo, sabayan nyo, yamangansyon, at saya so, ipanangnan ko si kayo ang video. kansyon o gugaw. Sinabayan niyo may kansyon ng Regina. Supaman so,
Inimbitaan kon kaiba yun mga ansyon. Duga, si Ricky naman. Natanog gugaw, di man kansyon, ang turaraman so ginagawa-gawa yu di manan. Ang turaman? Sige pa. Walay? Tan? Ansan? Kapigan iyo man gagawin, kapigan kuno gagawin, nrihinaramanin. Oy, kada kabangon tuod, kagwasan. Natan, si tupot ko, gagawin niyo mat iraman no kabangon yut kagwasan. Akinat na pagtayo, yagawin, so, mandilamos, mantugigi, ansan, man sagaysay. Akinat na pagtayon gawan iraratan kada kawasan. Duga, tapiano, malinis tayo, tan, maayos tayo, ansan, ang balingit tayo syempre. Arawi tayo at sakit, lalo na natin yung panahon ta, pandemic. Sa itupot ko, gagawin nyo tan kada kawasan. Ay, very good. Nangnan niyo ba o kukaw? At to'y nananangnan niyo saya ay sulitrato? At to'y itsura da? Amay sa kayo o gaaw? Malinis. Amay sa kayo? Duga. Amay sa kayo? Amurunis. Anto'y gabay yun aligin at sata na doon? Siyempre, amay, magaling, masanteng, amay, malinis. Natan, nang nangyumat ay untumbok na litrato. Anto'y nananang nyo? Duwara lalamat ya ugugaw. Anto'y gagawin daoy? Duga, susto tayo ba't nyo? Mamangan ira. Nang nyo balot ya maong. Syupa kasi idsata niya dua. So, dugay gagawin to. O duga so kakanan to. Anang nangyola? Anto'y ubat yun? Aya ay so, mamangan niya prutas, tan pising, so, marakep so gagawin to. So, pa'y gabayon aligin idsatan niya dua balot. Marakep. Aman sugaw na mamangan niya pising, tan prutas. Aking kasi? Kasi masustansya iray kakanunto. Natanog ugaw, walay ipanangnan kon video at si kayo. Bantayan yun moong Ang kalinisan ay kakambal ng kalusugan. May dalawang magkapatid. Kambal sila at ang ngalan ay Wadungis at Wasakit. Sila ay kapwa masaya dahil malinis sila sa katawan at malusog pa. Naniniwala sila na kapag malinis ka, ika'y magugustuhan at magkakaroon ng maraming kaibigan. Kapag ikaw ay malinis, di magiging sakitin, bagkus magiging malakas, malusog, at di magiging patpatin. Narito ang mga tips ni Kambal Wadungis at Wasakit kung paano maging malusog at malayo sa sakit. Paano nga ba maging malinis? Una, palaging maligo. Ikalawa, maghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain at hindi lamang bago at pagkatapos, oras-oras, lalo na ngayon, panahon ng pandemya.
laging magsuklay ng buhok, magsipilyo ng ngipin 3 beses sa isang araw upang maging mabango ang hininga. Ugaliing maggupit ng kuko. Ayan, iyan ay iilan lamang sa mga pamamaraan para maging malinis at malusog ang katawan. Paano maging malusog naman? Una, kumain ng mga gulay at prutas. Sundin ang Go, Grow, Glow foods. Iwasan ang junk foods. Matulog ng maaga. Dapat 8 oras ang dapat na kumpletong tulog ng mga bata. Kailangang mag-exercise upang maging aktibo ang ating katawan. Uminom ng tubig. Kailangan ng ating katawan ang 8 hanggang 12 basong tubig sa maghapon dahil nililinis ng tubig ang mga dumi natin sa katawan. Iyan ay ilan lamang sa mga paraan para maging malinis at malusog ang katawan. Para happy ang buhay. Nagustuhan niyo ang istorya tayo, Gugang? At alasan niyo? Okay. So, para man, so, bidaad, istorya tayo. On. Ang may kambalya si wadungis tansi wasakit. Ang tukos kamaungan na walay malinis, maayos o marakap na laman. Undakal so kakaaro. Antan, undakal so manggabay edsay sika. Anto, so importansya na walay malinis, maayos o marakap na laman. Dugan. Talagang nandingil kayo, kawan. Binantayan yun mo. Dugatan. Arawi at sakit. So, tuo ya mapalinis tan maayos o marakap so laman. Katon dapat na inaya malinis tayo, awa. Lalo lang natin tawalay pandemic. Natan ang turaraman so gagawain yung mampapaningneng na malinis o marakap o maayos na laman. Antayo? San sasakay yun tayo kasi rin? Gagawaan na mampapanangning nga malinis tan marakep o maayos nga laman. Say unaan, inagwageng ya manames. Say mikadwa, mabetbet ya manuras ya 5. Mansagaysay ya buwek. Mantugigi. Mankuku. Natan, ang tumot so karakupan na walay marakap na abig laman. No marakap siya, so pinanlaman mo si kaet maksil san aliwakan makmabeng. Natan ang tungkol so importansya na walay marakap na abig laman. Very good. Arawi kaed sakit. Sa ituon, ya walay marakap ya abig laman to. Arawi ed sakit. Aliwan sakitin. Natan, san sasaka yun tayo para raman so gagawaan yung mampapaningneng na marakap na abig laman. Gagawaan na mampapaningning na marakep ya abig laman. Mga na prutas tan piseng. Agmamangan na junk foods. Masapbay ya naugip.
Man exercise, uninom na suston danom. Antoy gawon mo, tapyan nagpananang mo, so kalinisan tan karakupan na abig laman at sarayay untutumbok na litrato. Antoy gawon mo at sarayan sitwasyon. Ang banget ka. Maringot so laman mo. Antoy gawon mo. Duga. Napaglabat ya manamas ka. Kasi maringot o aliwan malinis so laman mo. Manamas tan mampales. Narasan akla, antoy kanan ko. Antoy gawon niyo ugugaw oy. On susto, mangan kayo. Naanto balatay? Ang marakap, ya ubat. Mangan kayo nga masustansyan iran kakanan. Apaet akla, antoy inuman ko. Antoy ibat yun sayo ugugaw oy. On, duga, susto te ibat yo. Siyempre, no apaet kayo, o ninom kayo na. Danom, suston danom. Antoy nananang yo, ugugaw? On, antoy gagawin da? Man e-exercise ira. Akin, napagyaman exercise tayo. Anto kasi naala tayo numan exercise tayo. Duga tayo ubat yun. Numan exercise tayo mabot-bot, maksir sulaman, arawi tayo sakit. Angan ka ng tsokolate. Antoy gawin mo. On, tuwa. Kaya rin mga na tsokolate, napaglabat ya, man, antoy gawin? On, man tugigi, nangipen. Tan, syempre, oninom dapat na danom. Anture gagawaan, kumampapanang nga malinis tan, maayos na laman. Inagwagaw ya manamis. Mabet-bet ya manuras ya lima. Mansagaysay ya buwak. Mantugigi. Tan man kuko. Antumet iray gagawaan ya mampapanangneng ya marakep ya abig laman. Gagawaan ya mampapanangneng ya marakep ya abig laman. Mangana prutas tan pising. Agmamangan na junk foods. Masabay ya na ugip. Man exercise. Tan uninom na suston danom. Nagpagyan na antaan nyo rayan gagawaan, yung mampapananang nalinis tan abig na laman, tapyan, maksil so laman nyo, arawi kayo't sakit, san, ag kayo mabang. Ubatan nyo natan, irarayay, untong tumbok, gagawaan. Unaan niya gagawaan, itda na check so bengatlan o usaran tapyan malinis so laman. Kaduan gagawaan, isulat so letran D at gulis no duga ya kagagawa. Tan letran A mat no aliwan kagagawa. Katlon gagawaan, manggulis ya bengatlan mabet-bet mon ed na. Antoy gawaan mo kasumpal mon ed naan.
Idanta kayo'y sakay minuto o gugaw ya pan-ebat yo. Gapuan nyo la. Natan ugugaw nang nangantayo no dugaratay ebatyo. Unaan niya gagawaan, itdan na check, so bengatlan uusaren tapyan malinis sulaman. Anturay ebatyo ay. Araya so dugan ebat ugugaw. Tapyano malinis sulaman man gamit tayo na cotton buds, antone sabon, antone man kuko tayo, manggamit tayo nail cutter, tan syempre, man tugigi tayo. Ikaduan gagawaan, isulat so letran D at gulis no duga, ya kagagawa tan letran A no aliwan kagagawa. Unaan, si Jimmy naynay yaman uuras sa limato antis yamangan. D duga, A, aliwa. Say duga na bat at letran D. Mikadwa, ya numero. Mantutugigi ng ipon si Jack tan si Jill antis iran na ugip. Anto suubat at saya. Duga, say ubat at letran D. Mikatlo, si Mara tan si Clara manggagantil irad delap. Antoy ibat ay? Say duga na bat? A. Aliwa. Tiyadmi katlong gagawaan o gugaw, mangguli siya bangatla mabetbet mon edna, antoy gawaan mo, kaya rin ya inednaan, antoy ubat siya o gugaw oy. Masanting, napaglabat, yaman oras kayo limayo, kaya rin yun man umben na nambabangil iran, bangatla, para iwas ed, germs, iwas ed, sakit. Kumusta o gugaw? Nala yun amen? Check yun amen? Very good! Sa tanso, leksyon tayo natan ed health. Para mo't ed samay gagawaan nyo ed abong, amin ya naaral ya ed health natan ya agaw, gawaan nyo ya ay nagwagaw. Nalayo, gugaw? Okay. Nathan? Pagbalag ya salamat din sa isi kayo. Ingat kayo, nay-nay. Masantos tan magayagan agaw lamat din si kayo, gugaw.